Aquí les regalo esta hermosa vista. Como pueden ver, acá arriba está el sol a todo lo que da, y ahí abajo, miren, un mar de nubes. La foto o el video no le hace justicia a lo que ve uno con la mirada, de verdad. Créanme que es un deleite para la pupila ver estas imágenes así. Un mar de nubes, abajo la ciudad y arriba, uff, el bendito señor sol. Saludos.